Una balhabal driver ya puede descubrir con el curtao pies de gente buta aquí na Tumaga anoche, mga alas 8 anoche. Aquí na Masakate lugar cerca na entrada del Paraíso Home Subdivision. Este abalhabal driver si Archie Remigio. Ya puede mira con el cartón envolvido de plastic. Cuando ya chequea él, Tanabalabal yun sir, kaya libay pasahero niya oh. Oh. Kabar, ya kere man yung kaga. Ngayon tayo aki sir, kipagano na kalo. Kabar, Sigurado sir. ablay ay kini karton. Antayan ko lang sir ang Miran sino? magbukas. Kasali man kaya embuldido sir, embuldido kat de plastic. Oh, Ka- puede mira. Yes sir. Ikyo, kabar embuldido este kina plastic. Oh. Kaya kore sir, dahil may uban di miyo daw na parada. Ya llena de gente el lugar, que todo quiere mira con el pies y saca vídeo con este. Policía hace con el ocular inspection con el plastic bag que ta contiene el pies del gente. Investigador ya habla que hay posible tiene persona quien ta sufre na enfermedad de diabetes. Iya manda buta aquí na Masakate lugar na barangay de Tumaga. Con el curtao pies se liba para Nabilia Funeral Homes para el propio disposición. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.